Waliau'n Canu ydy'r bedwaredd gyfrol o gerddi gan Ifor ap Glyn. Mae yna werth degawd o waith yma, a'r gyhoeddwyr ydy Gwasg Carreg Gwalch. Di rhywun ddim yn eistedd lawr I sgwennu cyfrol o gerddi. Mae rhywun yn sgwennu cerddi, un ar y tro. A pan ddaw i'n amser, ti'n teimlo, mae gen I swp go lew ohonyn nhw. Wedyn, mae modd ystyried I gweu nhw y rhyw fath o gasgliad. Pethe cyntaf, ond nes I drio wneud efo casgliad o ti cael teitl ar ei gyfer o ti eisiau rhyw deitl sy'n rhyw fath o grynhoi y cyfan, lle. A Waliau'n Canu eisiau amdani yn y diwedd, lle. Dewis pob gair a gofal waliwr I gosod yn ben a cwn neu'n bwyth drwodd, ei pacio'n dyn fel uwd y mol y gerdd. Pa les I fardd ei darllan wedyn mor rhythmig, soporific a wal frics, a diwedd pob llinell yn hongian yn anisgwyl, fel hanner bricsan, wedi gwyngalch i'r lliw o'r llais. Nid felly Iwan. Enghreiffdiodd I grefft dros gyfandir a chyfanfor, canodd yn gyfysgwydd a beirdd sawl iaith, ac roedd lliw y darllan yn rhan o'i lais. Mae waith yn cerdded y bryniau o hyd yn diffinio strydoedd ein dinas, ond mae lais yn dal i'n llorio. Ddoe yn y babell len, o'i glywed yn diasbedain yng nghenteddau gwag y cof, roedd y Waliau'n Canu. Hyn mae Ifor ap Glyn yn ei wneud yn arbennig o dda yw cyfuno'r elfen yna o dywyllwch a goleuni y dydd a'r nos. Mewn cerdd fel Gwylanod 4 awr ar 20, mae'r gyfuniad diddorol yn y fan honno. Yr hiwmor a'r elfen styrbiol yna. Nid mater hawdd yw cadw'r cydbwysedd yna, ond dwi'n meddwl bod e'n amlygu o gryfderau'r bardd I fod e'n gallu gwneud hynny drwy'r gyfrol ar ei hyd felly. Yn yr awyr uwchben y noson neion, wele ysbrydion yn herio'r dychymig. Ar y stryd ddi-draffig, mae rhith yn glanio'n wylan realaeth, yn crymanu hadenydd, dadlapio sgrech, ac yna'n sglaffio'i sglyfath nos o bita meddw a sglodion llawr. Canis hitha a'i hil sy'n bia Cynarfon. Ac mae rhyw ias yn cerdded yng nghroen pan mae'n syllu, wisg I hochor, a byd crwn o ddiffyg teimlad yn ei llygad. Gwela fy gwylliaid yn ymgynnull, yn dod mewn o'r cyrion I hawlio'n byd, a mi'n llywath yn mynd o'r tu arall heibio. Ond fory, bob y fory, ar fy hwyrol hynt i'r dafarn ddiwylan, bydd wastad un yn hongian uwch fy mhen, fel croes fygythiol yn y nen. Bydd yn ddiddorol gweld sut mae pethau'n mynd I weithio eleni, efo'r ymrannu yma. So rhywun yn medru dadla, wrth gwrs, bod yn rhoi mantais anheg i'r beirdd, ynddo? Achos eleni, dydy'r beirdd ddim wedi bod mor gynhyrchiol ar awduron yn y categoriau eraill. Pwy wir, ond na, ni'n falch iawn o gael o'n rhan o beth.